Zero, zero implement, zero implement. Aboni bagwino ang sana muchungo je tinini mo je 24 hours ni je strike, chwng je aswk bosor chwng bai je implement khainai, je accord khainai, o government rokno boni khunju khwnaya wng tongmani, bongni mokol nukya wng tongmani, bongni mokol nukna bagwi, bongni khunju khwnana bagwi tini mo 24 hours ni strike. Mo chini just trailer siko, ang sana muchungo nokni bisingtwi. Mo tinini strike just trailer hai se, picture onek baki tongo. Chwng sai mano, tini mo 24 hours bai chini manthaino borok rinani bagwi kuno saitok glak. Aboni bagwino sao, mo sudu trailer, picture onek baki tongkha si. Tinini mo strike rok sai mano je chini atta demand twi. Atta demand ni bisingo jotoni sai special demand hwnkhe number one, je illegal migrant, je refugee, borokno push back khainani. Chwng sai mano, mo Tipra hasteni malik chwng Tiprasa. Hai phano chwng Tiprasa rok, Tipra hasteni malik phano chwng tabuk chwng minority microscopic wngnani thangwi tongkha, wngwi bo tongkha hai se. So aboni main reason hwnkhe ekmatro illegal migrant Bangladesh ni je phainai Bangladeshi rokni bagwino o karon wngwi tongo. So aboni bagwino ang sana muchungo illegal migrant je Home Ministry no hoite je Amit Shah no hoite saklaijakmani je illegal migrant no push back khainani bagwi, kintu tabuk jotoi aboni twi kuno initiative najakya. So aboni bagwino mo 24 hours ni strike chwng remind khaina muchungo hai se je Home Ministry no Amit Shah ji no nwng je samani kok, o kok no nwng narwk nangthon, aboni bagwino mo 24 hours ni chini mo strike. So a jaga kwbangma demand tongo hai se, specially mono ek number demand. Aboni sana muchungo je norok sai mankha na je chini Tipra Motha, BJP tei India government bai je kaisa tripartite accord khaimani, o accord borok khlaina kok 6 month ni, within 6 month, within 6 month ni bisingo implement khaina kok, kintu tabuk prai 2 bosor kasa kasi wngwi tongkha, abono twi kaisa kok sajakya. So aboni bagwi bo tini mo 24 hours ni strike hai se. Tei saimano norok je kwbangma, kwbangma je chini ST caste certificate abo hai khe Tiprasa etudi Tiprasa khaiwi affidavit khaiwi chini Tiprasa ni facility nai tongo. So aborokno bo, aborokno bo mwthangna nangnai hai se. So aboni bagwi bo mo 24 hours ni demand. Tei kwbangma saimano je chini TUJS ni amolo inner line permit khainani bagwi je demand khlaimani, je dabi khlailaimani, NLFT hoite, TTF hoite, aborok bo khlaijakya. So aboni bagwi bo mo 24 hours ni strike hai se. Aboni bagwi ang sana muchungo chini Tipra hasteni joto lukurok je nogo siring siring khe aswk tongnai, mo strike o je phaiyarok, ang sana muchungo nokni media ni bisingtwi mo chwng je demand khai tongmani, chini mo demand chini personal kuno demand ya hai se. Mo demand jodi successful wngkha khai Tipra hasteni 14 lakh Tiprasa jotono mwthangjaknai. So ang nokni bisingtwi request khaina muchungo, kebo siring siring khe nogo achugwi ta tongdi, phaidi, je jaga picketing khaijak tongo, o jaga thangwi norok pal pal khe logi riwi chini mo 24 hours strike no ekdom grand success khaina nungthun, abono koina muchungo nokni bisingtwi. Belai hambai.